ulang lagi. Selamat pagi, Cigo. Yang betul lah, ulang. Selamat petang, Cigo. Selamat petang, Cigo. Ini apa bingung Mas Elina? Oke, yang biasa. Cigo. Yang biasa yang saya suruh tuh, yang pakai macam saya duduk ya. Belum lagi ada arahan tidak pakai itu. Masih lagi baca. Ya, hari ini Kita sambung itu nanti kita sambung. Ada sesuatu yang saya mau kamu buat pada hari ini. Ini kesan. Ini contoh soalan. Di kelas baca. Lihat jadwal di bawah dengan teliti berdasarkan maklumat yang terdapat saat ini tersebut. Tulis satu ulasan yang menyatakan ada satu kata-kata. Jadi dengan contoh soalan kamu dong mau ini kamu ada ini kan? Yang saya suruh tadi nanti ada ini. Saya kata tuh siapa yang pakai macam saya boleh duduk. Nah, yang tidak pakai itu salah. Oke. Ini adalah contoh soalan rumusan. Ini dipanggil rumusan atau ulasan lah. Jadi inilah data-data yang diberi ya, Bandi. Pada tahun 2010, 34, 25 nilai nih, 2013 11.200. Ini adalah jumlah orang yang telah berpindah dunia lah akibat kemalangan. Dunia mana mereka pindah?
kemalangan seluruh Malaysia dan telah pun berpindah dunia. Dunia kah dia orang pindah atau di mana? Maksudnya di mana dia pindah? Ini 11.200. Kalau sudah kemalangan lepas itu mati pindah mana? Itulah maksud saya berpindah dunia sudah. Selepas mati di mana? Berbanding dulu tinggal. Terus sudah surga Pak? Mana dulu? Pas tuh? Berapa lama baru kena kasih bangun? Kita tidak tahu. Gila. Kena kasih bangun. Ini tidak perlu lah. Ada soalan lain ini. Ini saya mau kasih tengok kamu macam mana bentuk soalan. Jadi, oke, dia punya contoh ulasan begini ya. Kalau data begini, contoh ulasannya begini. Satu perangkat, macam nih. Kemudian terakhir sekali di bawahnya kamu akan tulis jumlah patah perkataan. 98 patah perkataan dalam kurungan. Tidak perlu titik. Ini formatnya nih. Kemudian dia satu perangkat saja. Inilah yang dimaksudkan dengan satu perangkat. Macam kelas 2 zirkon sekali saya suruh buat begini adalah yang selamat sejahtera sampai banyak-banyak perangkat. Format pun mereka tidak tahu. Nah, inilah maksud satu perangkat. Nah. Nanti lepas ini 2 perangkat sebagai hadiah. Oke, contoh ulasan dulu. Tidak dapat dinafikan bahwa buku merupakan sumber utama. Mutakhir media massa sering melaporkan berbagai kes jenayah remaja. Jenayah bukan kemalangan. Di Malaysia, jenayah paling sedikit dicatat pada tahun 2010. Berapa? 3.000. Oke. 20, yaitu seramai 3.425 orang karena remaja masih kurang terdedah dengan pengaruh negatif media massa. Manakala jenayah paling tinggi dicatat pada tahun 2013, yaitu sebanyak 11.200 orang. Masalah ini berlaku karena remaja kurang didikan agama dan moral. Nah, ini pendapat sendiri sudah. Sebab kenapa berlaku? Itu kan pernah cari sebab sendiri. Ibu bapak patut memberikan didikan. Masalah ini berlaku karena langkah untuk menangani masalah jenayah ialah penguatkuasaan undang-undang agar remaja takut untuk melakukan jenayah. Tanpa mencuri karena penjara, itu contoh. Ibu bapak patut memberikan didikan agama yang teguh kepada anak-anak agar remaja dapat menghayati ajaran agama. Macam Laila cukup didikan agama terus. Kesimpulannya, semua pihak hendaklah bekerja sama membenteras masalah jenayah supaya hidup lebih sejahtera. Senang saya mau tahu orang itu cukup ada didikan agama atau tidak. Kalau laki yang sebenarnya balik. Kalau dia kasih jalan raya di atas kepala tuh, nah itu mungkin ciri-ciri lah kan. Jadi kalau dia sisir rambut macam si Akmal, semangat saya disisir, nah itu ciri-ciri orang yang ada di didikan agama. Kalau anting-anting pun 11 biji di sini melekat di telinga, nah itu ciri-ciri didikan lah. Pakai baju tidak cukup kain semua tuh, yang macam yang saya pakai PT. Saya bisa minum kopi, limpas, amai-amai. Saya tidak tahu betul lah, saya silik saya, tapi tahu lah yang di orang punya pusat nampak. Jadi terus dalam kepala saya, inilah remaja tidak cukup didikan agama. Jadi ini dia Henry, 99 patah perkataan, bukan yang tulis saya Henry kira begini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kalau yang kata ganda tuh itu dikira 1 saja. Sama nomor kan sih. Nah, itu nomor dikira 1 kali nih. Contoh lain. Saya tidak tulis sudah. Oke, ini gambarnya apa nih kamu nampak? Makan-makan kah sedang apa? Mereka sedang makan-makan.
Ini gambar nih. Oke, lihat gambar aja dengan teliti. Berdasarkan maklumat yang terdapat dalam gambar tersebut, tulis satu ulasan yang panjangnya 80 hingga 100 kata perkataan. Nah, ini bergotong royong ini. Oke, langkah pencegahan membersihkan kawasan rumah. Ini sih penting lah ini. Menghapuskan tempat pembiakan Aedes, mendapat perawatan segera, masukkan obat pembunuh jentik-jentik. Nah, ini dia punya ringkasan si penting. Pas itu ulasan penuh dia berbunyi begini. Belakangan ini masalah demam denggi semakin membimbangkan masyarakat Malaysia. Antara langkah pencegahannya ialah masyarakat harus membersihkan kawasan rumah. Dalam hal ini, aktiviti gotong royong perlu dilakukan sekurang-kurangnya sekali seminggu. Selain itu, masyarakat wajib menghapuskan tempat pembiakan Aedes dengan membasuh bekas yang boleh menampung air hingga bersih. Seterusnya, masyarakat boleh memasukkan obat pembunuh jentik-jentik ke dalam mangkuk dan tangki pam tandas. Di samping itu, masyarakat mesti mendapatkan rawatan segera, yaitu berjumpa dengan dokter sekiranya ada tanda-tanda dijangkiti denggi. Masalah demam denggi juga dapat elakkan jika kita bersikap berhati-hati. Kesimpulannya, semua pihak harus bertanggung jawab menjaga kebersihan persekitaran supaya hidup lebih ceria dan sejahtera. Ini pas-pas 100 kata perkataan. Sudah dikira oleh penulis, kenapa perlu kira? Nah, ada ini penulis apa namanya? Penerbit dia sudah kira, dia tidak bohong. Saya telepon hari itu betul kayak ini sudah betul 100 betul. Gitu. Ya, itu penerbit saya, itu penulis saya telepon. Siapa namanya? Ada nama di depan. Salina apa? Luarnya Salina dengan Laila. Doang. Jadi untuk tidak membuang masa, sebab sayang itu masa. Saya lukis satu gambar aja. Inilah gambar ada soalan sama. Ini nah soalannya sama 100 kata perkataan. Saya buat satu jenis. Apa nama kedai buku tuh? Salina. Kedai buku Salina. Nah. Di mana letaknya kedai buku Salina nih? Di Sinorai. Ya. Nama sebenarnya kurang baik, tapi saya tukar nama. Nama di sini Cina, saya kasih nama Melayu. Salina.
dia sana salina, saya tutup nanti punya kada ya. Iya, iya, iya. BBMS. Inilah jenis-jenis bahan bacaan yang dijual di kedai buku salina, yaitu berkaitan dengan isu remaja banyak ratusan 13 akademik berkaitan akademik 40 novel remaja. Kalau novel remaja ini apa cerita? Peperangan kah apa? Bertanam-tanam sayur sama potong getah. Itu dia punya cerita kalau remaja. Science fiction? Cerita sains lah, apa yang berkaitan dengan sains. Majalah hiburan, ini pelaku-pelaku, penyanyi, novel seram nih yang apa nih? Pasal apa nih? Yang paling si Julia sekolah novel seram. Dia baca ketika sebelum tidur, supaya tidurnya nyenyak pada malam itu. Jadi walau bagaimanapun, saya bagi kamu sedikit sebelum kamu buat nih, saya bagi kamu sedikit gambaran nah. Satu ya ini nah, pembuat yang ini itu contoh. Oke, dia punya gambaran begini. Tidak dapat dinafikan bahwa buku merupakan sumber ilmu pengetahuan bagi seseorang murid. Buku akademik paling banyak dijual dengan 40% jualan. Hal ini karena golongan murid akan menduduki peperiksaan. Buku yang kedua tinggi dijual ialah novel remaja sebanyak 24%. Hal ini disebabkan buku ini banyak memberikan pelajaran dan jalan cerita yang menarik. Sementara itu, novel seram paling sedikit dijual dengan 3% karena buku ini tidak dapat memberikan ilmu pengetahuan. Sekadar kasih nyenyak tidur sih. Cara utama untuk meningkatkan jualan ialah penerbit haruslah mengadakan promosi besar-besaran di seluruh negara. Seterusnya, potongan harga buku yang berpatutan boleh diadakan. Kesimpulannya, golongan remaja haruslah meningkatkan minat membaca karena membaca itu jembatan ilmu. 98 kata perkataan. Kamu guna ayat sendiri. Ini contoh yang diberikan oleh pengarang yang saya telepon tuh. Tapi kamu boleh buat ayat sendiri ya. Oke. Dengan tidak membuang masa, sila buat sekarang. Ini nah. Ini tidak. Ini contoh sudah. Boleh. Paling bagus kalau karangan nih kan saya sorkan buku panjang lah macam Laila buat macam Albit ya. Lain kali lah bawa yang panjang ya. Bawa buku panjang lain kali ya, Selina. Kamu sudah ada kedai buku, masih lagi tidak mampu beli. Ada buku panjang kan dijual di kedai kamu tuh. Nanti kasih masa promosi kasih murah-murah harga buku. 10 sen saja sering. Saya borong semua. Kalau 10 sen seringgit itu berapa tuh? 10 sen seringgit. Yang macam kocak tadi tuh. Apa jin isa buku itu. Nakapod na baan. Kalau sekarang 1 ringgit pun tiada nilai kah? 10 sen belum ada kan? 1 ringgit baru ada yang kamu dapat beli. Kalau 10 sen, 20 sen saya duit dibagi, apa aja kamu boleh beli? Makanan. Gelas-gelas. Di kantin mana ada barang 20 sen, ada kah? Jadi hari-hari kamu bawa berapa ribu? 2 ringgit. Kadang-kadang 10 ringgit, ada 1 sampai 2 ribu. Oh, ya juga. Oh, 10 ringgit satu hari ya? 10 ringgit, 2 ringgit sangat.
Boy, kau curi dito na ko. Hindi na ako kusinta. Pangam. Tapi harga gata sudah naik Mbak Salina. 5 ringgit sudah kan 1 kilo sekarang. Kailan sigo? Sa ay, iirin sigo. Sekarang berapa 1 kilo? Ay, ako lang. Udah 9. Tidak sampai 5 ringgit ya? Kalau saya memotong gata yang harga 5 ringgit lebih dulu. Makanya sigo itu pasti. Satu anu kan, ujung minggu saya jual kan, saya beli dapat dalam 400 lebih 500. Kau beli na telepon. Telepon sejak ko sa Hina. Dulu telepon yang touchscreen tidak ada Pak. Yang sekarang baca kasih kalau ada lagi. Kau beli itu Nokia. Beli? Itu juga ba? Dia punya telepon pertama dulu Nokia lah. Atau Magarabta. Sony Ericsson yang besar. Ada dia punya aerial lagi tertarik. Berapa itu sudah? Masa yang belum juga. Yang mahal juga tuh. 600 tuh yang buruk-buruk dulu. Itu Nokia pun. Ya, mahal telepon. Sekarang sudah kecil. Sekarang yang harga 600 tuh kan tinggal 100 lebih. Ataupun kalau dia kasih murah lagi 30 ringgit. Nah, tadi mana lagi juga. Nokia yang lama-lama. Kalau macam telepon si Fahim 5.000 lebih ya itu mahal. Pagi nama dia sih. Nama dia macam tiada Jerman itu belum ada di pasaran Malaysia. Dia udah dari Amerika betul. Ini kalau dalam matematik dipanggil apa nih? Begini, carta? Carta bar kah? Carta pai? Sudah belajar kan? Pecahan kan? 40/100.